svi se ko štuke po Beogradu, po Zagrebu, po Sarajevu, svi se ne pita niko ko je ko i šta je šta. Šmrču, udaraju se po nosu, po dupetu, sve i sutra bi ratovo. Kakav, a isti jezik govoriš, isti se pjesmama pjevaš, isto i svi vicevima smiješ. I dalje bi one ratovali. To je problem, znači, ložiš papka, ko je tu kriv? Pa taj što se naloži, ne ovaj što ga loži, ovaj što ga loži je svoj, ali ovaj što je naložen, on je džuk, vidiš da mu je mozak, zato tkajem test inteligencije, za sve treba, za izbore, za sve treba, da je koliko ima, koliki ti IQ, da vidimo šta se proći, koliko je 2+2, iz početka kreneš, to ima mental glupkog, ne može, nema drugačije. Kad rat počne, država daje topove, bogati volove, sirotinja sinove. Kad rat završi, država vrati topove, bogati dobiju nove volove, sirotinja traži grobove svojih sinova. I sad ti hoćeš da imaš mršu, ovi bratoubilački, ovo, to isti narod. Vidiš, i opet majmun ratovo. Koji vam je ratuje, te ko napadne, ovi šupci, neko, mi između sebi dosta. Ko ovo Rusija, Ukrajina, isti ljudi, isti narod, isto sve.